Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Epril 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Farattún Rohingya ókkolóre tulí di noiya gáñthi goittó sár Mog bagiye. Bangladecór hókumotor duisara balor modot foóñsai diyé Yengumot. Arkan raijjot militeri kaunsilor hámla decittar mot. Búsalor zoriya 500or uore musolman moijjé dé yiánoré Pakistanor hókumotor hañsé elan goijjé Miya bagi. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Monu cóoror uttore asé dé Mitong hoóde yiánor zendán Sali Farang buli hoó, yiánor máze accíl dé 50cánor uore Rohingya musolmanor góroré Oktobor macór máze Mog bagiye hádama goríyoré tulí diyoré noiya gáñthi Mog bagir torfóttun gorí aiyédde yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Rohingyar fara ókkolóre Mog bagittún tulí diyoré Mog bagir iccá mozin Mog bagiye noiya gáñthi ókkol, theyam ókkol, sekeng ókkol banédde yiánoré ARSA torfóttun bordac nogoríyoré ARSA hámla goijjé dé yiánoré yó ARSA torfóttunó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Monu elahar Rohingyar zaga ókkolóre, bíça ókkolóre kobza goríyoré dó halaisar gudá dó oinno torikar sirbis ókkolóre yó Mog bagiye kobza goríyoré Mog bagiye hóros gorí aiyér, Rohingyare zulum gorér, e hotálla buliyóre ARSA hámla goijjé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Endilla Arkan raijjo Sali Farang hoóde yiánor máze Rohingyar fara ókkolót accíl dé górbari beggúnoré báñgi súriyoré Mog bagir iccá mozin Mog bagiye ham gorí aiccé. Ehónor thaimor máze zaga zaga hámla ókkol becá-becí óiyoré aiyédde yiánoré yó Arkanottún elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Monu Daily News report. Bormar decót búsalot lussán ónor zoriya dec-bidecóttun modot foóñsadde éçe bútore Bangladecór hókumotor torfóttunó modot ókkol foóñsaiyóre aiyédde yó asé. Foóila baror máze yó becá-becí sirbis ókkol loiyóre, piling diya loiyóre, Yengumor máze malfottor foóñsai dil. Duisara baroró becá-becí modot ókkol Epril macór 1 taríkor máze foóñsai diyé dé yiánoré Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun Bormar decíttalla din din modot ókkol foóñsai zadde yiánolla buliyóre militerir torfóttunó cúkriyaré adai goríyoré aiccé dé yó asé. Mandile hoóde yián becá-becí lussán óigiyé dé yiánolla buliyóre militeri hókumotor torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yiánolla buliyóre Bangladecór torfóttunó Bormar fúañti tíaiyóre decíttare modot gorí zadde yiánoré yó Bangladecór zimmadar Abul Kalamor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor dó hár thaimor máze Bangladecór torfóttun Bormar decíttar fúañti tíaiyóre ham gorí zaibou dé yiánor dó 55 zon foijjonto dhaktor ókkoló Bangladecóttun Bormát foóñsaiyé dé yiánoré yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor dó háibar jinis ókkol, háibar faní ókkol, sáf faní ókkolór dó oinno torikar dabai ókkoló Bangladecór torfóttun Bormar decíttalla modot gorí giyé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor dó Amerikar uore asé dé Kiristanor fadorir torfóttunó becá-becí malfottor ókkolór dó dhaktor ókkol Bormar decót decítta ókkolólla foóñsai diyé dé yiánoré yó Kiristanor fadorir torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto decítta ókkol lussánot foóñsi zaibou dé yiánolla buli age bari toiyari loibálla Amerikattunó dhaktor ókkol foóñsai diyé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Army US report. Arkan raijjo Mrauk cóoror máze dó Chowpiu cóoror máze militerir torfóttun Marc macór 31 taríkor hálotor máze hámla gorí aiccé dé íbar máze decítta tin zonor moot óiyoré háñt zonor uore gáil óiye dé yiánoré yó Mrauk cóorottún elan goríyoré aiccé. Militerir torfóttun decíttar uore bálai ókkol alaiyóre decíttar fúañti tíaiyóre ham gorí zaibou hoó, ar dhákottún jet plane loiyóre hámla ókkol gorí aiyédde íbar máze becá-becí decítta ókkol lussán ói zargói dé yó asé. E dhákottún Mandalay Dhaingor máze búsalor zoriya decítta 3000or uore moot moot ói giyói. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor bútore yó asé dé militari kaunsilor torfóttun nevi ókkol loiyóre hámla uggúa gorí aiccé dé íbar mazé decítte ininor moot óiye dé yíanor yó elan gorí aiccé dé yíanor dó Bormar decót yían decíttela fána ói zargói dé yíanor yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Western News Report. Bormar decór búsalor zoriya becá-becí maincór moot óiye dé yíanoré militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun Pakistanor Prime Minister Mastor Cobaz Corifor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor dó musolmano 500or uore moot óiye dé yíanor yó Cobaz Corifor hañsé Min Aung Hlaingor torfóttun telifón goijjé dé eçé elan goríyóre aiccé. Mosídor bútore dórmo goittó giyé dé thaimor mazé búsal ónor zoriya musolman inor moot óiye dé hoiyóre yó militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun Pakistanor hókumotor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor dó Pakistanor Prime Minister Cobaz Corifor torfóttun ó Bormar decítter fúañti tíyaiyóre modot gorí zaibo dé yíanor yó elan goijjé. Yían óiye dé BBC report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.